Faatalofa atu i lo tatou atunuu a feagai ai foi ma faiva ma tiute o lenei aso, alo mai i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa. O upu faalototele sa faalaeiau atu ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e le Susuga i le Taitai Malaga ma le Faiaoga atoa ai ma le Pulega o le Au o le Manu Samoa 15, a o i ai le atunuu e tapenapena ai mo lana taaloga mai Iapani i le masina nei. Sa malele le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e momoli lana faafetai ma lana faamanuia i tama fanau a le atunuu, lea ua filifili e tauaveina le tagavai a Samoa i taaloga faava-o-Malo, lea o lo o loma nei aemaise o le taamilosaga o le ipu a le lalolagi i le 2023. I le saunoaga a le Afioga a Tuimalealiifano, na ia molimoli atu ai lona talitonuga i tama taaalo, o le avea o i latou pe filifilia o taaloga faava-o-Malo aemaise o le taamilosaga o le ipu a le lalolagi, o lo latou valaauina lava lea mai le Alii e tauave le igoa pele o Samoa, ma o lo latou sailigamalo foi lea mo le atunuu. O upu masani o tapuaiga a le atunuu na saunoa i ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia pouliuli lou tino ae malamalama ou mata, e te iloa ai le ala o ou fili, ma ia e tau ma le mautinoa o oe lava o le tama tane Samoa moni. O le aso o lo o faatautaia ai nisi o koleniga faaauau a le Manu Samoa 15 i le malae a le Iunivesite Aoao o Samoa i Papaigalagala, ae o le afiafi a nanei e faataunuuina ai se aiga saili seleni i le fale taalo numera 1 i Tuanaimato. Afa o le itula e 8 i le aso Faraile, faaauau nisi o ana koleniga i le malae autu i le Apia Park, a o le i tuua le atunuu i le afiafi mo Niu Sila e malaga atu ai faaauau i Iapani. O le vaiaso nei ua tatala ai se tasi o vaega o le poloketi o le $1 miliona tala a le itumalo o Palauli numera 1, ua ooti ai le ripine e tatala aloaia ai se auala o fesootaiga i luga o upega tafailagi a le itumalo e mataituina ai e tagata uma o le itumalo ana fuafuaga mo le $1 miliona tala. E le gata o ana tupe faasoasoa, o poloketi ua maea, o fuafuaga o le a faatino, e faatatau i totogi o le aufaigaluega ma galuega faatino a i latou o lo o galulue i le ofisa e toa-15. I le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na fai ma sui o le Malo e molimoli le saunoaga autu, na ia faailoa ai ua na o le pau lea o le itumalo mai itumalo e 51 o le atunuu e i ai sana fuafuaga faapea o lana $1 miliona tala o le a faafaigofie i tagata o le itumalo ma so o se tasi e latou te silafia i fuafuaga faataatitia o le faagasologa ma le vaevaega o latou seleni o le miliona tala. Saunoa Mulipola, o le poloketi nei o le miliona tala, o le numera tasi lea i le faatumutumuga o fuafuaga a le faigamalo fou e faasafua atu ai le manuia i tagata lautele o le atunuu e ala i meafaigaluega o lo o tufatufa atu e fesoasoani i a latou faatoaga. O le itumalo Palauli numera muamua ua latou taulimaina nisi o vaega o lea poloketi e aofia ai uilipaelo, mataiga uaea o atinae o manupapalagi ma mea i tuaolo. Ua tatala aloaia nei le upega tafailagi a le itumalo Palauli numera muamua, le www.palaulitasi.ws. E le o i ai se agaga e faatauanauina e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Tafito Selesele, e na te taofiofia ai fomai i na latou filifiliga e fia malaga e galulue i falemai atunuu i fafo mo totogi maualuluga, aua e mautinoa e sili atu le tetele o ia totogi nai lo totogi o lo o galulue ai i Samoa. Pau le tulaga o lo o ia faamanatu mai i fomai e 80 ia totoe o le atunuu, sa tele le sao o le Malo o Samoa i le tulaga o latou aoaoga seia oo ina faaeaina i latou. Afai lava e finagalo le fomai ia, aua foi o tagata aoaoina lelei, o tagata ua i ai le tomai ma a, ia ae aua ne i galo, o le atunuu lava sa fesoasoani i latou faaeaina. A, ia o lea foi ua omai ua tautua le, e le o faapea la o fai atu le mau, a mea e leaga le mea o finau ai latou. O le taua foi ma le, ae O le fesili lea ua e fesili ai i le tulaga e pei ona i ai foi ia, po o a lava totogi lelei e tuu i tagata, ia, o la e foi e faafofoga mai le tele o, ia e sue atu lava i se taimi afai ua i ai le agaga o se tagata faigaluega o le a suia le mea e tatau ona soifua ane ai i Niu Sila po o Ausetalia po o i ai foi nisi mea ua ofo mai ai i le tele o tagata e galulue, ia ona tuua lea o le tatou atunuu i galuega e pei ona faamanuia ai latou. Ia o mea na e le mafai ona taofia e se isi. Na momoli le faafetai a le Afioga i le Minisita i le fomai mata e tasi a le atunuu o lo o totoe, lea na faalauiloa lona faasee atu e galue mo le falemai Amerika Samoa i se totogi na ofo mai i ai, a ua toe suia lona mafaufau ina ua ia aamia ma la talanoa, ma ua toe faaauau ai lana tautua i le falemai tele i Motootua. E i ai nisi o fomai ua tuua le atunuu ona o saili manuia i aiga i atunuu i fafo, a o nisi o fomai ua faailoa lo latou agaga o le a tuua le Matagaluega e suia i nisi o galuega ua fia galulue ai. Ua lona lua i le teine itiiti e 8 tausaga le matua o le soifua e aoga i le aoga tulaga lua i Vaimea, maliu ua faamauina e le Matagaluega o Leoleo e mafua mai le malemo. O le teine itiiti 8 tausaga e pei ona ripotia e le Matagaluega o Leoleo, na maua mulimuli ane e lona aiga ina ua sailia ua opeopea lona tino maliu se i tulou le vaitaele i se tasi o faletalimalo i le atu Aleipata, Leaga Reef Resort. Faailoa e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo, ua faamaonia ma faamalieina suesuega a le Matagaluega o le malemo ua afu ai le maliu o lea teine itiiti 8 tausaga, ma o le po o le aso Lua o le vaiaso nei na tulai mai ai lea faafitauli. Ua toalua ai nei maliu e le o manaomia e le Matagaluega o Leoleo ni suesuega po o ni taotoga faapitoa e aofia ai ma le tinā 68 tausaga o le matua o le soifua mai Vaitoomuli, Palauli, Savaii. O tala fou ia mo lenei aso lo tatou atunuu, manuia fuafuaga o feagai ai, faasoifua ia.